Tus me aub ua aub aub ces kuv tus me nyab tau dauj nawb, ho tus me aub ua ces tus me tub mas nthawv, ho aub mus khaws tau pob txha los ces tus me nyab khaws nkaus rau tom hauv ncoo, ho tus me aub no yug kiag tau me nyuam ces tus me tub khaws nkaus puag nawb, ho tus me aub no khaws nas tsuag los ces tus me nyab rawv nkaus ua koj haus nawb. Los tsev, los tsev, los tsev, los tsev, los tsev, los tsev. Nyab, koj txiv npe hu cas no? Npe hu tias, kuv yuav poj niam na. Yuav poj niam ces mus coj los na. Los, ces kuv mus coj. Ub, nws tsis kam. Ub, me tub, tsis muaj dab tsi lawm. Yog, los. Tus me aub ua aub aub ces kuv tus me nyab tau dauj nawb, ho tus me aub ua awv awv ces kuv tus me tub mas nthawv, ho aub mus khaws tau pob txha los ces tus me nyab khaws nkaus rau tom hauv ncoo, ho tus me aub no yug kiag tau me nyuam ces tus me tub khaws nkaus puag nawb, ho tus me aub no khaws nas tsuag los ces tus me nyab rawv nkaus ua koj haus nawb. Los tsev, los tsev, los tsev, los tsev, los tsev, los tsev, los yos. Nyab, koj txiv npe hu cas no? Txiv npe hu hais tias, no, kuv txiv npe hu Txiv Dev ho kuv niam npe ces hu tias Maum Dev no. Li ntawd thiab. Me nyab, yog koj txiv nkawd npe zoo kawg yom. Nyab, koj txiv tus npawb tooj hu cas? Ntau luaj no. Npawb haib kawg yom. Alo, cuaj los. Es no, ob tug, koj puas cua Maum Dev? Es kuv tus tub tau ob tug ntxhais a, es no hnub twg ob vam noj tshoob? Hnub twg li ho, tso kwv tij tuaj fij xov ho. Kwv tij tuaj fij xov, tag kis kwv tij mam tuaj na. Es no ab tsi, ua siab tes, txhob siab me me, siab loj loj es peb xuas aub lwm tas es no, siab loj loj, txhob poob tig. Ua li mas tag kis no mam tuaj fij xov. Li ntawd. Me tub, kuv mus fij xov na. Li ntawd, li ntawd. Fij xov. Me aub, los wb mus fij xov es thaum twg tias lawv tsis hnav thwm no ces koj hais tias koj twb ua awv awv kom lawv tus me nyab mas. Fij xov los mus tsev dab. Me tub, twb fij xov los. No, koj niam Maum Dev tias kom no tag kis neb mus yuav no ob tug dev thiab, ob tug ntses pam nais thiab, ob tug ob lub me txiv tsawb thiab no, thiab ob nti khiav mus rau los xyaw nqaij Maum Dev no. Li ntawd xwb. Tias ib las npias thiab, 30 li cawv thiab, es no peb las pes xij no. Li ntawd na, mus tsev os. Ua nyob tsev os. Los, nej puas caiv os? Caiv los. Es no, es dab laug tus ntxhais. hais es hais tias thaum koj mus ua es no, koj no es nyab mus es tus me niam tais ntsuab no li ntawd na, es koj mus txog ces niam tais ntaus ces koj txhob thaiv os. Ntawd ho li tias no niam tais cem ces koj cem ceev no na, ntawd na. Ntawd tag kis peb mus ua tshoob na.